Yang pertama adalah uh, syafaatul uzma yang disitulah nampak keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya bacakan hadisnya dari riwayat Imam Al, Al Bukhari Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau berkata, "Kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi da'watin fa rufi'a ilaihi dhira' wa kana tu'jibuhu fa nahasa minha nahsatan." Suatu hari kami bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada undangan makan. Lalu Nabi dihidangkan zira, yaitu kaki atau paha kambing dan Nabi suka makan paha kambing. Maka Nabi pun menggigitnya. Kemudian Nabi berkata, Ana sayyidun nasi qiyamah. Aku adalah pemimpin seluruh manusia pada hari kiamat. Wa hal tadruna mimma? Tahukah kalian kenapa aku adalah pemimpin manusia pada hari kiamat kala? Maka Nabi jelaskan, "Dzalika yujma'un nasul awwalin wal akhirin fi sa'idin so wahid." Hal itu dikarenakan pada hari kiamat kelak manusia seluruhnya dari awal sampai akhir dikumpulkan di atas satu tanah dataran yaitu di padang mahsyar. Yusmi'uhumud da'i wa yanfuduhumul basar wa tadunus syams yaitu ada suara yang mendengarkan membuat mereka dengar seluruhnya dan pandangan menembus bisa melihat mereka seluruhnya wa tadunus syamsu dan matahari mendekat. Dalam riwayat disebutkan jaraknya satu mil. Fa yabulugun nasu minal ghammi wal karbi mala yutiqun wa la yahtamilun manusia mengalami kepayahan dan kesulitan yang mereka tidak mampu untuk menjalaninya ya, disebutkan manusia waktu itu keringat mereka bercucuran sampai ada yang keringatnya sampai ke mata kaki ila ka'baihi ka ada keringatnya ila rukbatayhi kepada sampai kepada kedua lututnya ada yang keringatnya bercucuran ila haqawayh sampai kepada pinggangnya wa minhum man yuljimuhul araqu iljama dan di antara mereka ada yang Uh, keringatnya sampai ke mulutnya masing-masing sesuai dengan kadar amalnya semakin buruk amalnya keringat semakin memenuhinya bagaimana tidak matahari jaraknya satu mil maka manusia merasakan kepayahan yang mereka tidak mampu untuk memikulnya fa yaqulun nas maka orang-orang berbicara ala tarawna ma qad balagakum tidakkah kalian lihat apa yang telah kalian rasakan sekarang berat sulit ala tanduruna man yashfa'u lakum ila rabbikum tidak akan kalian lihat siapa kira-kira yang bisa memberi syafaat bagi kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ini semua ya, baik muslimin, baik kafir, munafikin, yahudi, nasara semuanya. Seluruh manusia dari awal sampai akhir. Fa yaqulu li <tansi> ba'dhin, maka sebagian mereka ngomong kepada yang lainnya, "Alaikum bi Adam, ayo kita pergi kepada Nabi Adam." Fa ya'tuna Adam alaihi salam, maka mereka pun mendatangi Nabi Adam alaihi <tansi> salam. Fa yaquluna lahu, maka mereka berkata, "Anta abul bashar Adam, engkau nenek moyang manusia." Khalaqaka bi <tansi> yadihi. Allah menciptakan engkau dengan tangannya wa nafa khafika min ruhihi dan Allah meniupkan roh kepada dirimu wa amara al malaikata fayasfajadu lak. Allah perintahkan malaikat untuk sujud kepadamu. Artinya mereka menyebutkan tentang kemuliaan Adam, Adam istimewa. Diciptakan langsung dengan tangan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Adapun yang lainnya dengan kun fayakun, Adam spesial diciptakan dengan tangan Allah Subhanahu wa taala, Allah tiupkan roh. Ya, kemudian Allah menyuruh malaikat sujud kepada Nabi Adam. Ini tidak pernah terjadi pada nabi-nabi yang lain, ya. Ini spesial. Maka setelah menyebutkan keistimewaan Nabi Adam, mereka berkata, Ishfa' lana ila rabbik. Wahai Adam, berilah syafaat bagi kami di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Ala taro ila ma nahnu fih. Tidakkah kau lihat bagaimana kondisi kami? Ala taro ila ma qat balagona. Tidakkah kau lihat apa yang telah kami alami? Kepayahan, kesulitan yang kami alami. Apa jawaban Adam Alaihissalam? Inna rabbi qat ghadib al yawma qadaban lam yakdab qablahu mislahu walan yakdab ba'dahu mislahu. Sungguhnya Rabku sedang murka pada hari ini. Dan Allah tidak pernah murka Sebelumnya seperti ini dan tidak akan murka, setelahnya seperti ini. Wa inna nahani an asyjarah. Sungguh Allah pernah melarangku mendekati sebuah pohon faa'asaituhu, maka aku pun bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nafsi nafsi nafsi. Jiwaku jiwa ku jiwa ku. Maksudnya bukan seperti dipahami oleh sebagian orang sendiri-sendiri bukan. Nafsi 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 maksudnya kata para ulama saya pun butuh syafaat. Saya seperti kalian. Jiwa saya pun butuh dengan apa? Syafaat. Nabi Adam tidak berani. Padahal kita tahu Nabi Adam alaihissalam waktu melanggar perintah Allah mendekati pohon tersebut. Nabi Adam bertobat atau tidak? Bertobat. Fatalaqqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaih. Nabi Adam menerima laf alaf al dari Allah kemudian beliau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabb kami kami telah mendzalimi diri kami. Beliau bertobat kepada Allah akhirnya Allah menerima taubat Nabi Adam. Nabi Adam diterima taubatnya oleh Allah. Namun pada hari kiamat meskipun taubatnya sudah diterima oleh Allah, Nabi Adam tetap ingat dosanya. Dia tidak berani. Kesalahan satu-satunya kesalahan itu membuat dia tidak berani untuk minta syafaat kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia mengatakan jiwaku juga butuh syafaat. Idhabu ila ghairi, pergilah kepada nabi yang lain. Idhabu ila Nuh. Pergilah kepada Nabi Nuh. Nabi Adam tidak merasa pede pada hari tersebut. Fayatuna Nuh, Nuhan. Maka orang-orang pun datang kepada Nabi Nuh alaihi salam. Fayakulun, mereka berkata, Ya Nuh, innaka anta awwalur rusuli ila ahli al-ardi wa hayyun engkau adalah rasul yang pertama yang Allah utus ke atas muka bumi kepada penghuni bumi wa qad sammaka Allah abdan syakura Allah telah menamakan engkau dalam Al-Qur'an hamba yang pandai bersyukur mereka puji Nabi nu ya yeah. innahu kana apa namanya abdan syakura isfa lana ila rabbik berilah syafaat bagi kami ya yeah. untuk kepada Rabbmu Allah taro ila manahnu fi tidak kekolet bagaimana kondisi kami. Fayakul inna Rabbi qad ghadib bal yawma ghadaban lam yaqdab qablahu mithlahu wa lan yaqdab ba'dahu mithlahu. Sama Nabi itu berkata sungguhnya Rabbku telah marah pada hari ini seperti kemurkaan yang Allah tidak pernah murka sebelumnya seperti ini dan tidak akan murka setelahnya seperti ini. Wa innahu qad kanat li da'watun da'awtuha ala qaumi sungguhnya aku pernah mendoakan keburukan bagi kaumku yaitu binasakan kaumku. Bagi Nuh itu perkara besar ya. Seakan-akan dia kurang bersabar padahal dia sudah berdakwah 950 tahun. Ya, tapi menurut dia itu suatu celah bagi Nuh AS. Nafsi, nafsi, nafsi. Jiwaku juga, jiwaku, jiwaku sendiri juga butuh dengan syafaat. Idhabu ila ghairi, idhabu ila Ibrahim. Mereka mencari yang lebih mencoba pergi kepada yang lain. Kepada Nabi Ibrahim AS. Faya Ibrahim. Maka mereka datang kepada Nabi Ibrahim. Faya ya Ibrahim, anta nabiyullah Khaliluhu min ahli al-ard. Wahai Ibrahim, engkau adalah nabinya Allah. Engkau kekasih Allah dari penghuni bumi. Karena semua nabi yang cuma kekasih Allah cuma dua. Itu Nabi Ibrahim sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isfa'lana ila rabbik. Ya, kita lihat pujian Allah sama Nabi Ibrahim sangat banyak dalam Al-Qur'an. Sampai Allah menyuruh Nabi Muhammad ikuti ajaran Nabi Ibrahim. Sangat mulia Nabi Ibrahim alaihi salam. Namun tatkala diminta syafaat, tidak kau lihat bagaimana kondisi kami? Jawaban Ibrahim sama, sungguhnya Rabbku telah murka pada hari ini dengan kemurkaan yang Allah tidak pernah murka sebelumnya seperti ini dan tidak bakalan murka setelahnya seperti ini. Wa inni qad kuntu kadzabtu thalatha kadzabat dan saya pernah dusta tiga kali. Fadzakarahunna. Kemudian Ibrahim menyebutkan tiga dusta tersebut. Padahal tiga dusta itu kalau kita teliti semuanya dusta karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena dusta karena kepentingan pribadi, tapi dusta demi karena Allah Subhanahu wa taala. Dusta pertama, waktu sang raja ingin memperkosa Sarah istrinya, maka Sarah ditanya siapa itu Ibrahim, maka Sarah berkata atau Ibrahim ditanya siapa ini wanita? Ibrahim mengatakan hati ukhti, ini adalah saudariku. Maksudnya saudari sama Islam. Sehingga raja tersebut menyangka saudara kandung padahal bukan. Karena kalau Ibrahim mengatakan ini istriku dia akan dibunuh. Ini dusta pertama. Dusta kedua, waktu Nabi Ibrahim sebelumnya, Nabi Ibrahim waktu diajak pergi ke acara perayaan, uh, perayaan kesyirikan yang dilakukan oleh negerinya, maka dia mengatakan, ini sakim, saya sakit. Padahal dia tidak sakit, maksudnya saya sakit hati lihat kalian. Maksudnya, lihat kalian syirik itu sakit, sakit hati. Atau kata para ulama, dia mengatakan ini sakim, dia menggunakan isim fail, yang artinya saya bakalan sakit. Saya namanya manusia susah akan sakit. Tapi intinya dia anggap ini dusta. Yang ketiga, waktu Nabi Ibrahim menghancurkan menghancurkan patung-patung ditanya, "A anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim?" Apa kau yang menghancurkan patung-patung ini? Kata Ibrahim, "Bal fa'alu kabiruhum hadza. Fas'aluhum in kanu yantiqun." Yang bikin adalah yang hancurin patung gede ini. Kalau enggak percaya tanya. Padahal yang hancurin siapa? Ibrahim. Ini pun kata para ulama dusta bersyarat. Ibrahim mengatakan yang menghancurkan adalah patung besar kalau mereka bisa ngomong. namanya dusta bersyarat. Artinya kalau mereka tidak bisa ngomong, ya saya dong yang hancurin. Itu pun Nabi Ibrahim maksud sebagai apa? Kedustaan. Ini semua kalau kita perhatikan tiga dusta ini karena siapa? Karena Allah bukan dusta sama ngibulin istri bukan ya? Atau ngibulin suami bukan. Ini semua dusta karena Allah. Tapi itu pun buat beliau tidak berani untuk beri apa? Syafaat beliau berkata nafsi, nafsi, nafsi. Jiwaku, jiwaku, jiwaku. Idhabu ila bayri. Ya, Subhanallah ini orang ini orang-orang mulia. Kita nanti hari kiamat dosa sak pirang-pirang ya. seambruk-ambruk dosa, segunung-gunung, sebukit-bukit, sebanyak buih di lautan dosa-dosa. Mereka ini padahal sudah bertobat. Sebagian bukan dosa, tapi mereka anggap sesuatu perkara. Padahal bukan dosa. Seperti Ibrahim bukan dosa. Nuh juga bukan dosa. Tapi mereka sesuatu hal yang celah bagi mereka. Karena kedudukan mereka tinggi. Idhabu ila Musa. Pergilah kepada Nabi Musa. Fayatuna Musa. Maka mereka pergi kepada Nabi Musa. Fayakuluna ya Musa. Kata mereka, wahai Musa. Anta Rasulullah faddalakallahu birisalatihi wikalami. Ya. Ya, ya Musa, engkau adalah utusan Allah. Allah muliakan engkau dengan risalahnya. Kau dipilih di antara sekian banyak manusia dijadikan risalah, diberikan risalah, jadikan seorang rasul. Allah berbicara langsung dengan engkau. Isfa' lana ila rabbik bila syafaat kepada kami. Tidak kau lihat bagaimana kondisi kami? Jawaban Nabi Musa sama. Sungguhnya Rabbku telah murka pada dengan kemurkaan yang tidak pernah murka sebelumnya seperti ini dan tidak bakalan murka setelahnya seperti ini. Wa inni qataltu kot nafsan lam umar bi kotliha. Aku pernah bunuh seseorang padahal aku tidak diperintahkan untuk membunuhnya. Seperti yang Allah sebut dalam surat, Al-Qasas waktu terjadi perkelahian antara Nabi Musa dengan pengikut Firaun. Fawakazahu Musa faqadha alaih. Nabi Musa pukul dia langsung meninggal dunia karena saking kuatnya Nabi Musa. Dan Nabi Musa sudah bertobat. Faghafaralah. Kata Allah, Allah ampuni Nabi Musa. Tapi meskipun dosa tersebut sudah diterima tobatnya oleh Allah, hal ini menghalangi Nabi Musa untuk pede memberi syafaat pada hari kiamat kelak. Maka dia berkata, nafsi, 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 idhabu ila ghairi, idhabu ila Isa. Pergilah kepada Nabi yang lain, pergilah Nabi Isa. Semua ini ulul azmi minar rusul, rasul-rasul pilihan. Fayatuna Isa, maka orang-orang datang kepada Nabi Isa. Fayakuluna ya Isa, mereka berkata wahai Isa. Nanti antum semua yang di sini ya. Kita-kita semua nanti. Pergi ke Nabi Adam, pergi ke Nabi. Kita semua akan menjalani ini semua. Maka orang-orang datang kepada Nabi Isa. Fayakuluna ya Isa wahai Isa. Anta Rasulullah, engkau adalah utusan Allah. Wa kalimatu alqa ila Maryam wa ruhum min. kalimat yang Allah lemparkan kepada Maryam dan ruh yang Allah ciptakan kepada Maryam Wa kallam tanasa fil mahdi sabia. Kau masih kecil sudah bisa ngomong sama manusia. Isfa lana berilah syafaat kepada kami. Ala taro ilama nahnu fi tidak akan kau lihat bagaimana kondisi kami. Nabi Isa sama jawabannya. Ya. Sungguhnya Rabbku telah murka pada hari ini dengan kemurkaan yang Allah tidak pernah murka sebelumnya seperti ini dan Allah tidak akan murka setelahnya seperti ini. Walam yadzkur dzamban kata Nabi, Nabi Isa tidak menyebutkan kesalahan sama sekali. Meskipun tidak ada kesalahannya, tetap dia tidak pede untuk memberi syafaat nafsi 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 jiwaku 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 idhabu ila ghairi pergilah kepada nabi yang lain idhabu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka orang-orang pergi kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka berkata ya Muhammad anta rasulullah engkau adalah utusan Allah wa khatamul anbiya dan engkau adalah penutup para nabi wa qad farallahu lakama taqaddama min dhanbi akhar. engkau telah diampuni dosa-dosa yang telah lalu dan akan datang ini keistimewaan nabi sallallahu alaihi wasallam diampuni dosa telah lalu dan akan datang yang lainnya diampuni masa lalunya saja Nabi kalaupun berdosa di masa depan akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Isfa' lana ila rabbik, berilah syafaat bagi kami di sisi Rabb-mu. Ala tara ila ma nahnu fi, tidakkah kau bagaimana kondisi kami? Fam talaqa, maka aku pun berjalan. Fa'ati tahtal arsy, lalu aku berjalan menuju di bawah arsy. Fa'aqo usajidan di Rabbi, maka aku pun langsung sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nabi tidak mengatakan, "Oh, tenang, tenang, tenang saja, tenang." Enggak. Nabi jalan menuju di bawah arsy, ya. Yeah. Nabi bilang saya akan minta izin, tapi Nabi tidak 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 ada kesombongan sama sekali, ya. Tidak ada, tapi Nabi langsung sujud di bawah arsy. Summa <tul> yaftahu alayya min mahamidihi, lantas Allah membukakan bagiku pujian-pujian kepada Allah, wa husni tsana'i dan bagaimana cara menyanjung Allah? Syai'an lam yaftahu ala ahadin qabli. Yang pujian tersebut tidak pernah dibukakan kepada seorang pun sebelumku. Ya, dalam riwayat yang lain, aku tidak tahu sekarang itu mengucapkannya. La uhdiruha al-an. Saya tidak bisa mengucapkannya sekarang. Artinya belum diajar oleh Nabi oleh Allah kepada Nabi. Nabi begitu banyak memuji Allah semasa hidupnya, tapi itu pujian-pujian spesial yang akan Nabi ucapkan tatkala nanti di padang mahsyar. Tsumma yuqal kemudian dikatakan ya Muhammad, irfa' ra'sak. Wahai Muhammad, angkatlah kepalamu. Wasal dan minta Allah kau akan dikabulkan. Wasfa' tusyaffa'. Berilah syafaat maka syafaatmu akan diterima. Inilah syafaat yang Allah sebutkan dalam Al-Quran kata para ulama. Asa ayya ba'athaka maqaman mahmuda. Semoga Allah membangkitkan engkau wahai Muhammad ya dalam kondisi yang yaitu kedudukan yang terpuji tatkala seluruh nabi tidak berani beri syafaat maka Nabi SAW memberi syafaat tersebut. Syafaat ini berkaitan dengan seluruh manusia, baik muslimin, baik orang-orang kafir, baik ateis semuanya mendapatkan manfaat dari syafaat ini. Bedanya kaum muslimin segera mengalami hisab sidang ya sehingga berlanjut pembahasan mereka ada yang masuk surga atau ada yang masuk neraka. Adapun orang-orang kafir jika Allah datang setelah diberi syafaat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka mereka segera diantarkan kepada neraka jahanam untuk abadi selama-lamanya di di sana ya. Mereka tidak tahu lebih baik mereka dibuat trik matahari selama 50 ribu tahun daripada setelah itu Allah datang menyidang mereka akhirnya dimasukkan dalam neraka jahanam kekal selama-lamanya. Ya. Jadi, uh, ada pun firman Allah, فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَعَةُ syafi'in. Orang-orang kafir tidak mendapatkan manfaat syafaat siapapun, maksudnya syafaat untuk keluar dari neraka jahannam. Adapun syafaat ini, syafaatil uzma, asalnya untuk kaum mukminin, tetapi selain kaum mukminin juga mengalami syafaat tersebut, karena maksudnya adalah Allah segera datang untuk memulai apa persidangan.